wakiri usawiri mwancho bategereria so tegerete bono mambio mwaso usumara wa maritane Jeremiah urina untiri ni na bagusi Global Radio ete ukolete na mangana maja hitanga kurasi jinsi mochia Kenya antara kurasi jinsi mochine yangolete minto videlo mochoge elinda nyane goba gotore tra mangana kuru jinsi mochia Kenya oyo kabero mwasiri bejo sori mukoro Rashid Chesa nanya kabako beko byara umubaso rero ni litgo lyo gochengera Radiance ngumause World Radio Day mukero monene bo boitwa Monica na abatu kwa ase bond yeshiringi chimilioni ibere amone chibunge cha county aho ni gochera ne rebi karo byabo litgo lya rero ayo amona yanda mango mancho motegereri atega mato imegetseni kyao na mbeyemo kyaba gusiguro bo radio nyara kamango komanyia buna nyara kubaka gwate garwa chingongo inye chiense asamaleta Fidelis Omingo mochoge chinga kichingi omwancho motegereri na osogerie andonsia soberete oyo kabero mwasiri wechigo so Rashid Chesa nabe kobyara umubasolero na koiro asichabisi jobotuki wabasalia cha DCI chigotoka ase bara ya Kiambu eri koneko igoro yoko bwatu kwaye ase kolende koikira bone taramanyikira buna Rashid Chesa nikyanyara kubaka kokora ababota nibeke ombeki kubata na Kenya Gear Building Bridges Initiative go BBI ari tukolya lero mbairo ne rebi karo byabo asama tuko 5 na 3 maiga yo kurudi bago cha saba Kenya komolero yo kabero muraibu enso kabero moske Daniel Troy teacher rap moi anige committee ye kora yake ombeki ya BBI yakore karo ari tukolya lero amone ke ombeki ya National Cohesion Integration Commission na oidera somunya kero bweke ombeki yo referent Kobia ari tukolya ankyo anige committee yo ekagere ochi gotwale karo amone ke ombeki abasa ya Youth for BBI umwancho motegereri ni wanene wamangana maya eye message mukuru wa abagusi Global Radio ekenakyo ekeumbukiyo mugusi inyore merubiri yaito eye message mugoitira www.abagusiglobalradio.com boigo tonyora si YouTube channel yaito nyako like na subscribe goitira www.abagusiglobalradio.com agenda Google Play Store nyako download the app yaito yabagusi Global Radio ele nyore merubiri yaito eye message mo asesi miao yako boigo to like page yaito ase Facebook goitira abagusi Global Radio ele tobenaje kegima Ritukolia lero ense ya Kenya nigo yagwatira namune chinse chinde nsengi magochengera ritukolia radio kose World Radio Day anigo aba Kenya abange kurwa chinsemo cha mashinani bagotegerera chiredio monno kolengani wa mona bali bakoligerera TV basoma magaseti ya mona bali bakanyora mangana kurwa ase metandao imiense ya Kenya nigo radio yakorere myaka emerongo kyanda netatu ase gwetania chiredio kose FTC ni bya chiredio chimibere byanyarko bikoroswa asense ya Kenya akorende engane mwamu yelitukolia lero yarenge buna radio and diversity Intobu na abagusi Global Radio ntwatalira chinsemo aho imeye county ya Kisii amone county ya Nyamira tonya akabata konyore birengereri aho kurwa asaba tegereri baito ime intobu na abagusi Global Radio ebunge ye county ya Kisii njenyanere bikaro byabo litkolya lero amaiga ye kobera gosasa umutumuko asemetienyi ebere achinga ki bero ni rebi karebyo omunali omonene bwebunge yo David Kombo aniga manyie bunge yo buna omoyego omonene omandaraka deni gora kurwe ase county yo ya Kisii nakobaganie bunge yo nyako bage kwaligania boikeranu wikiraga bumwancho motegereri nongotora mangana maya eye message makuru abagusi Global Radio ekenakyo ekeumbukyo mugusi nyore merubiri yaito eye message mogoitira www.abagusiglobalradio.com itonyore ase YouTube nyoko like na subscribe ase YouTube channel yaito goitira www.abagusiglobalradio.com boigo download the app yaito yabagusi Global Radio kurwa Google Play Store nyore merubiri yaito eye message mo ase simia yakoboko boigo like page yaito ya Facebook aso tonyora goitira abagusi Global Radio as Facebook o like na comment yeto some amaoni yao asamarieta Fidelis Omingo mochoge gotikana na hayo kurwa sechinsa bachito chia Kenya kurwa minto Fidelis Omingo mochoge nigo ntagete kumanya so wengenga asense yende asensa yende amangana to chukomolekera na linga the first lady o Lesotho ige gotebekana nga onyale kabagako gambi gwa gusuko na chirueki na nga naitete egita kina kyoboiti kina ebigambiro bya manyolira aliense bayare Lesotho nga nabwata amamocho yoboiti nense mayende ntoligere linge serikali ya Kenya yatebire yaruro guchiko kuye ase aba menyi benshi ya China yani the Chinese bali bagucha ase chinsemo chia Kenya naraliaya togenda ali yininko manyense kobwatia high court ne wa uno mto mochogate aba samangana maya nelinga ya musiboire
ya mwanchire omoske Joey rinde anya aiwe bond yogosoka nyuma ya matuko 500 koba ase obosibuga asibire aliase echera na boigon ya tebakanire aba China ange komi na batano no aini koletere ase ekara konkirense njira ya oboikiranu kulende nelinge serikali ya Amerika nigo yaroseti okwigwana na nense ya Kenya gwetera somora yoe Uhuru Kenyatta mangana yo akarato ikira so oboikiranu nigago tebanga moske Uhuru Kenyatta nigo babegete sei no mora ibwense ya Amerika moske Donald J Trump ase oko enekianga Kenya ya nyale ko ba ke gotware ntunga trade free trade agreement ase serikali ya Kenya umwanchurwa na ya Amerika gokora obonchoreria ebango etayogose amaganianda atabekiriororo asoko igwana no kuyatebaganire nga no kuligereria ngemezigo ngochire bono gocha kuruchinsa mu ya Kenya na kuruchinsa mu ya Amerika kwetera sikindege ase obwikiranu ko bwamono komentera ne chindege chianchirwa elinde jinyago bachiko iruka kurwa ensemo ya Kenya ya masemo goje chinsemo chia Amerika na boiga shiringanelio nigo tokumanyigwanga bono aya nashe egati yo komentera ama aliganiyo gose ama igwana no abetabwo asengaki ya etiti na boigo kirongo kora kurwa sichinseme chi ritukolia lero ne rituko bura mwatikire komanyigwana abarale baito na kurwa sichinsemo chindi chonsi ne ritukolia gochengera radio asensingema bunere naro yaito abagusi Global Radio kirenga ki ekero omwaka oikire chitariki bunechi ekero tokuna gochengera omogo koito koligerenga na kiredi yago konyire na kiredi yabere yengenja sobugima bwao na mangana manene tokoligeria ne linga na linene ya ritukolia lero ngenga pluralism representation and diversity enchirende okobeka bantamo na kubwa mono koleta magania abo kuigwekana na boigo diversity nenchira abantu wanchirananga abantu mbalemenwa wona tokwanera ase serikali ya Kenya njaga nchire gosichire dinchi yakabere nyinge onyorete bona tuachakire kuruma ate tuwabata Voice of Kenya ucho gochambaka tuikihiriga bona chire ange chire radio bitaseni chimie isato ase gotebekana ngabona obushibole bweredi bwagendere kuigo kamono na kogaria na boigo asiri tukeli emenua ao buna tokwana diversity yanyale ko bake wanchuru elinde nyale ko bake koralia sire dichabo yani talio kore to bogisaku konende no gotemanga kwa waikerirwe asomonu oryo konyara ko ba gokoigo manyete mangana naro kuigwa shemelu yende no ene bisongo toko kwane okora unchori kuruike bushi kwane ngengane na kingo chikwana sege songo elinde kwa mara kolia ta sege songo nkirende ne linga diversity abantu bono nabo konyara ko bagokoigwa eredia somonuo na kurwa AGR okomolekera woito no kongao antage tontegerera sokomolekera woito no linga ntwaga tuhalire radio yare kurokonga midwave ntwatwalete shortwave ikirigo akabekire ngabona ikina chimbegete tugacha midwave bono midwave amatuka bono tokwanira iga tichiyo chiredi chirororo aba sei meji chama ikonchiro lakini chiredi chiroro buja bono FM stations ngaki FM stations chia kerera bantu chia temire kegima bono mona to kwana somwaka essentially yemeronge berene mo igotwa kwanire ngento ikurukunga online media asabantu abange bagotegerera ase radio wetra ase internet wetra ase app na boigo wetra ase enchira yomtandao igono gotebanga radio yarura tambe na siekire na tambe asama tukotolge timotu bono na FM stations ngochichire gosira ekiera twasoire digital radio asabantu bakobeka chiradio na entubgata XM radio yine satellite abantu buno gosoiga limo gotegere radio yao ukuru asesimi yao bono obonchoreri bwe radio bwa chira tambe buno bono mu wika no itoba gusi Global Radio tokorale kuruchinsa mochia maiko na twarali ensengima bunandigere tiga na bondo cha bantu mali montegerete kuruchinsa mochia Buganda na bondigere tinkaroro monto kuruchinsa mochia Canada
nindo chama ndokuruchi nshamo chia Qatar kuru Doha nindo che omuntu ndokuru South Africa igo unatokwana iga nelinga bono eredia siya ikere ya chiri kiwango kende to another level ashimono omuntu agotegerera no online no app na ande gutomanyanga nga yotegerete mpaka sogoto ko tegerete kurwa ige radio ya chira tambe obwaita bwe radio mborobyo amaliyo ginara mange atali ko nyara ko baka koigwekana ase kawaida bono radio ni yerabege okomanya unabotambe yaberege okomanya yakomanya nga ki amangana agerete asinzi lakini oroche asama tukaitire iko kwale goteba ngatigango mutiuni oganyerete chinsa getenga bono nchekonyora amangana maya asitu ikere chinga kindi chionsi bono nigo okero monto agochiko twarengento kerenga customized radio omonta manyitenga intagete chinsagete ngwa mangana maya chinsagete igontagete ngwa amangana igoro ye weather na kirire lire chinsagete intagete ndola mangana ngana kiagende etapara igonga abuno omono torochi aso monto gotebanga tindiko na koganye radio elinde mbekera mangana maya bono igogo so online kwanyora mangana maya direct abantu lero gutumirwa na mangana maya no guru station okobateshi miao aguchira inkagrete nga muaro linga radio ya chira tambe kegima bono asedi tukeli toko chengera negeni renga buna bagusi global radio ande nale twago kunire enchire ya mogo senchirende aso morobelio yo radio buna twaga chagete mbaka mbarabare mbaka to ikire bono iga negeni renga twa nyale ko batogo ikirania obote bwao no bwali bwo mogushi bwanyane ko boko ikira na andi hando sia setutarago kuna setutarago ikira igon torakura kenegi ntokegendete kera lituko kera chingaki toko na gokina kera lituko mwancho mategerali nigo toko nyora chi email nigo toko nyora chi tweet na boy go nemero weli buna kero kinde o mategerali bunaye kwanyarire ko bagoko ba mona intwe na koreto gonchore lyoko nene kingma ashe community igabo somenyete nago kiringa kwanyarire ko ko ba mona intwe asoro gendoro na ko bwa mono nigo toko ganiti mono ogende go totegerera na goshegitana na bamino alia somanyete kiagera amatera yoko bakano arema mangana majeno are nechinga gichirio bwato komigeka kwongoro yani rikora abeti pressed tiuni nyonyora amayogiama ya nyora marandio nyore echishegeto chingiya no na abantu bakuro moyo bakugusegeta ngana kibaru etororo igo bosemia mbore maiga na obo manyimboro banene kigima na kogane yiri tuguri radio ligiya na kuwa bagusi global radio happy world radio day parita na njere mauri no tinile na bagusi global radio samanga bagusi global radio.com